那么人生有很多没有预料不及的事情，可能偶尔会出一点小意外，所以说耽搁几天也是希望各位小粉多多见谅。不过在这个6月份新的开始，那么我也是恢复以前更新视频的一个效率，当然偶尔拖个1-2天也是希望大家多多包涵，万一哪天你们嫂子撒娇说让我带她出去玩呢，对不对？这也说不准。不过在这几天我也是发现了一个比较让我心塞的一个事情，就是极个别的小粉他们看我没发视频，在我空间是在骂人，所以说我就感觉非常伤心也是希望各位小粉淡定一点，没必要骂人，对不对？这样的话惹得双方都不开心。好的，那么今天我给大家带来的一期什么视频呢？没错，就是这个麒麟刺。那么我对于这个直火也是非常的喜欢。那么这个川火人突然一下出了一个麒麟刺，这确实也是让我着实的爽了一把。好，那么今天这个带来一期这个麒麟刺的一个刷屏秀，也希望各位小粉喜欢记得多多送鲜花。那么首先先来一段这个广告时间，广告之后更加精彩哟。好吧，那在准备打广告的时候，我突然又发现一个非常严重的问题我一个人在这个视频开头是逼了快2分钟了，我估计如果再打广告的话，这个视频也就没有什么效率了，所以说今天这个广告就不打了，怎么样？我也是一个非常有良心的这个视频作者。好的 ，OK， 那么视频就正式开始吧。Take my fate in your hands. We've got a life that hasn't even begun.Something is calling us, we're breaking free. I'm curious, I need to see. Like a flash before our eyes, we're all ready to the night. And if it feels like we're dreaming, believe it, believe it. We don't have to wait till the morning. The sun will never go down. And we will be this way forever. We gotta take it now.So full of energy, nothing to hide. No need to sleep, we come alive. And if we're gonna take this ride, we can go wherever we like. And if it feels like we're dreaming, believe it, believe it. We don't have to wait till the morning. The sun will never go down. And we will be this way forever.We gotta take it now.Take my fate in your hands. We've got a life that hasn't even